Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaq kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Zenobia. Cualquiera. Kay fiesta volverá. Ah. Unitaymanta. Unayqa pero mikhunapas puqulla, kunanri kay hina mana puquni nima. Ch'aki pacha. Unayqa ima puquchik kaq kanki? Tukuy ima, alveras, tukuy ima, papapas. Kunanri papapas kashanchu mikhuykunapaq. Ni ima sara hinchapi t'ikakushan, ma kanman chujllu kunanqa. Ma chujllutaqa mallasunmanchu nishanipuni. Ma kanmanpunichu. Sara trigowancha ruwakuq mikhunitas, eh? Ari, unayqa sarawan chillata mikhukuna kaq campopiqa ma arroz chillusqa kaqchu, ah. Hatun rialla rantikuq kayku chayllapi kilitusta chaylla mikhukuq kayku. Ya, chantapis kay kay animalitos nita qan uywakunki? Ari, Imitasta uywakunki? Kunan wakitallaña nima kanchu, uywata unay vendipuni. Unay pero uywaq kaq kanki? Ari, uywapis kaq. Ya, y chay ovejitasta ima horasta mayman michiq riq kaq kanki? Lumaman qatikunchik. Lumaman. Lumamanpuni qatikunchik, ñapis media horamanta lluqsinqaña uwijaqa. Bonita, eh? Aripuni, ñapis kaypin inti 18 ¿verdad? Ari, ari, Dios. Diez pasaytaqa waqallanmi uwijaqa waqarimunku. Ama suwa, ama qhella, ama llullakuychu. Ama suwa, ama qhella. Ña qhaña wakaqa lluqsiña, chay horakama kanqa ya. Uchuta lluqsin. Iskitaylla kanku. Ya, y chanta chayta michimunkichu? Michinipuni imanaymanta chaqra chaqratacha tukupankuman. Dañukunkuman, eh? Aripuni ya, mikhurpankuman. Ari, chanta chantapis kay kutichimunki, ima horasta kutimunku? Pero tawri wisq'ani nuqaqa inti llanthus pasayta, llanthu pasaytapuni wisq'ani. Paykunaqa hatun wisayuq kanku, ashkha mikhunku. Khipuchaw atakuspa rinchis imatacha antaqa ma aguantasunman chay antintaqa. Imitata apakunki? Nuqa? Ari. Imitacha kan chayta mut'itawan apani. Unay, unay imasta apakuq kaq kankichis? Unayqa alveras uchu kaq, ah. Albergas. Aripuni mut'i sunqupi alveras uchu y chayta mikhuq kayku unayqa. Arroz piyustaqa ma rikuqchu kayku imastuta. Ma kayku. Kunanqa chayman nuqayku siwaykukullaykutaj. Chay unayqa astawan sumaq chay mikhunita porque astawan chayqa aguantaq, eh? Ari. Kunan kay fideos arrozwanqa astawan yarqawanchik. Ya, ya qhapachiku. Ari astawan. Ari. Ma hap'ikun. Mut'ipis hap'ikun. Ari. Lawata mikhuq kayku imata arroz fiyustaqa ma mikhuykichu. Mana. Ma. Chanta chay wakitasniyki imapaq necesariochu aychitasninta mikhunki chay? Imapaqpis kanqapuni, wañupunaypaqpis kanqapuni, chaypi ñak'apanqanku. Mata wañunki anirascha. Depende, maymanta yachakunchik, Ari. ma yachakunchikchu vidanchista. Kay yachanki awayta, doña Zenobia? Yachani manta tiempo. Imasta yachanki awayta? Tukuy imata. Camas, liqllas, ponchos. Aripuni. Unayqa nuqa kay hinachu karayku. Kunay kunay. Imayna karqa unay? Unayqa asuyuq, liqllayuq kaq kayku unayqa. Kunanqa kay hina kashayku. Mana ñawi rikuyñachu chanta lluch'ukapiku. Chaypis, eh? Ah, ichari. Chayamun. Ñawi mana rikuptin imansawta. Ma atikunñachu. Pero chay culturanchis watejmanta astawan rikukunanpaj manachá munasunmanchu chinkananta, eh? Kashan wajtaqa jallch'asqa. Kashan, kashan. Kashan. Kashan, eh? Kashan. Imaynachus unay watas chaytapis yacharikunanchispaj. Ari. Porque chay cultura. Ma wintinichu ima fuentes wawasniy kanan día. Ari, ari. Ah. Ya, ya, doña Zenobia, entonces tal vez wawasniyki kankucha waj ladospi, eh? Kanku llajtaspi kashanku. Chayman tal vez napaykuriwaj, tal vez uyarimuspa kanqanku kay radio chaskita. Radio chaskipi napaykuriymanchik. Arián, napaykuriy. Saludos, Armachi. Yo siempre Ari, imayna kashanku, Vicente, allinchu kashanki. Radio chaskipi nirimushayki, a ver, uyarikamunki. Radio chaskipi hablarmushani. Ya chaylla.